Peb rov qab saib ntxiv na, roob zoo nkauj kawg. No ces kuv yeej tseem los rau hauv lawm thiab, cov toj roob nws mus rau saud zoo nkauj kawg. Zoo nkauj tiag tiag na. Zoo nkauj tshaj plaws li, qhov zoo li qhov li, zoo nkauj kawg nkaus. Kawg nkaus li tej no. Kev ua si mas yeej tsum tuaj txog thaj tsam thaj chaw no mas thiaj pom kev ntoj ncig ua si zoo nkauj. Zoo tag kev mas yog thaj tsam thaj chaw no na. Nkauj kawg na. Txhawv no mas txhawv no tuam mus tau, tuam rau hmab mus tau xwb. Nkauj kawg nkaus na. Tej no nrad mas yeej hav zoov ntsuab xiab xwb tab mas yog pom uas zaum no nws yog ua ib qho uas nws ntxoov ntxoo lawm, ces nws tsis tshua pom zoo os. Kawg, tej toj roob hauv pes no nws zoo nkauj tiag tiag. Nws yeej muaj kev mus los zoo nkauj npaum no lawm na. Zoo kawg nkaus na, yog no mas mus raws kev xwb, twb tsis tau mus thaij cov kev uas mus saum roob na. Zoo nkauj kawg. Kuv coj peb nce mus saib saum roob os. Zoo nkauj kawg nkaus na. Nws mus mus kev thiab ces nws tsis tshua zoo nkauj luaj twg, thiab hais lus tau tsis tshua zoo luaj twg, tab sis sawv daws ho ua siab ntev na. Tshwm lub tshuav lub zoo li no na, zoo nkauj kawg nkaus. Muaj nroj tsuag txawv kawg nkaus, uas nws nroj tsuag zoo nkauj li ntag na. Peb yog ib co Hmoob txom txom nyem nyob toj roob xwb, ces ntshe peb yuav mus raws toj roob feem ntau, vim rau qhov tias nws yeej do li no xwb, zoo nkauj li no lawm xwb. Nws yeej do do, ces peb cia tuaj ntoj ncig ua si rau saum tej roob no xwb los nws yeej zoo nkauj txaus li lawm. Ces peb tsis tas yuav mus nram tej kiab tej nroog na. Nto lawm, nto saum roob lawm, tig rau sab hnub poob na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Zoo nkauj tiag tiag na. Mas yog muaj ib oo dhau sawv daws pom tsis zoo. Tig no rau nram qub qab, deb kawg nkaus. Sawv daws soj qab saib taug na. Qhov no yog Fab Kis nkuaj kiag. Ntawm no nws yog lub qhov uas Fab Kis tuaj nyob, lawv tuaj puab kiag ntag na. Lub no ntag os, lawv tuaj puab kiag lub no, yog lub uas qhov lawv tuaj puab kiag ntag na. Zoo nkauj kawg thaum ub, neeg tshab thaum ub lawv tuaj puab lub no ntag na. Khawb tau zoo nkauj kawg thiab, yog ib lub roob uas yeej zoo nkauj txaus li ntag na. Sij hawm no ces peb twb los mus txog rau thaj no lawm, ces ib pliag kuv yuav coj peb mus saib cov kwj ha uas nws yeej du tau zoo nkauj kawg. Ces yog no los txog no ces peb yuav los xaus li no. Tshuav qhov twg kuv mam li rov tso peb saib dua na, sawv daws nyob zoo.